Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla di atas segala nikmatnya. Termasuklah nikmat diberi oleh Allah peluang untuk menambah ilmu pada pagi ini di bawah tajuk Kisah Al-Masih Isa Putra Maryam. Kisah tentang Nabi Isa Putra Maryam. Sila lihat kitab tafsir juz 3 muka surat 187. Ia akan membahas dari ayat 45 hingga ayat 51 dari surat Ali Imran. Untuk menghemat masa, kita langsung saja kepada tafsiran ayat. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, dalam ayat-ayat sebelum ini telah dikisahkan tentang Maryam putri Imran. Maryam anak perempuan dari Imran. Kemudian pada ayat ini pula diikuti tentang kisah Isa putra Maryam, atau dengan kata lain cucu daripada Imran. Dan di antara dua kisah tersebut diselingi pula kisah tentang Nabi Zakaria alaihi salam untuk mengokohkan lagi kisah tentang Maryam, bahwa Maryam telah dipelihara oleh uncle-nya yang bernama Zakaria. Sebab istri Zakaria adalah mak saudara atau mak cik daripada Maryam. Dan selain itu juga untuk menguatkan lagi hujah atau bukti kebenaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan apa-apa yang diturunkan oleh Allah kepada baginda. Okey, kita mula menafsirkan ayat. Seperti biasa, Ustaz akan baca ayat diikuti dengan terjemah harfiah, literal translation, kemudian diikuti dengan terjemah maknawiyah atau tafsir ayat secara bebas. Sebab hari ini Ustaz masih ingin mengekalkan masa kuliah kita hari ini juga sekitar 50 atau 55 minit tanpa soal jawab.
A'udzubillahi minasyaitonir rajim. إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى بن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين. Terjemah harfiah. Ingatlah ketika malaikat berkata, "Hai Maryam, sesungguhnya Allah menggembirakan kamu dengan kelahiran seorang putra yang diciptakan dengan kalimat yang datang daripadanya. Namanya Al-Masih, Isa putra Maryam. Seorang terkemuka di dunia dan di akhirat dan termasuk orang-orang yang didekatkan kepada Allah." Okey. Itu terjemahan harfiahnya, tafsirannya. Ayat ini mengandung bisyarah. Bisyarah maknanya berita gembira yang disampaikan oleh Allah melalui malaikat Jibril kepada Maryam bahwa Maryam akan memiliki atau mempunyai anak. Dan disebut pula anak tersebut namanya Isa bin Maryam. Mengapa bin Maryam? Sebab dia dilahirkan oleh ibunya Maryam tanpa bapa. Kemudian Allah Subhanahu wa taala sebut wajiham fid dunya wal akhirah. Beliau akan menjadi orang yang terkemuka di dunia dan di akhirat. Dan beliau juga minal muqarrabin, orang yang didekatkan dengan Allah. Disebabnya kata ulama tafsir, perkataan minal muqarrabin ini telah diselewengkan oleh orang-orang Nasrani Kristian dengan membuangkan huruf qaf. Muqarrabin dari perkataan muqarrab, qarib, taqarrub, dekat. Mereka buang huruf qaf sehingga menjadi murabbin. Asalnya muqarrabin, murabbin maknanya salah satu daripada Rabb. Sebabnya mereka mendakwa Isa itu Tuhan. Padahal tertera dalam Al-Quran muqarrabin, orang yang didekatkan, dari kata qarib, bukan minar rabbin. Beliau salah seorang daripada Rabb atau Tuhan. Ini semua penyelewengan-penyelewengan yang kita perlu tahu. Allah Subhanahu wa taala ceritakan. Bukan hanya itu kelebihan Nabi Isa. Nabi Isa dicipta oleh Allah bikalimatin minhu. Berdasarkan kalimat Allah kepadanya. Itu sebabnya sebagaimana kita sama-sama maklum, ada 3 istilah. Kalamullah, yang kedua kalimullah, dan yang ketiga kalimat Allah atau kalimatullah. Kalamullah itu merujuk pada Al-Quran. Sebab Quran adalah ucapan Allah. Kalam. Kalimullah merujuk kepada Nabi Musa. Sebab kalimullah maknanya orang yang boleh bercakap directly
dengan Allah tanpa perantaraan malaikat. Nabi Musa kalimullah. Tapi Nabi Isa dipanggil atau disebut kalimat Allah. Sesuai dengan bunyi ayat, innallaha yubashiruki bikalimatin minhu. Kalimat minallah. Atau singkatnya kalimatullah. Sebab Isa tercipta dari perkataan Allah, kun fayakun. Jadilah kamu, maka jadilah Isa. Tanpa ibunya Maryam disentuh oleh mana-mana lelaki. Okey. Kelebihan Isa bukan hanya itu. Ayat berikutnya. Wa yukallimun nasa fil mahdi wa kahlan wa minas salihin. Dan dia, yakni Isa, berbicara dengan manusia dalam buaian. Dan ketika sudah dewasa, dan dia termasuk antara orang-orang saleh. Di sini lagi keistimewaan Nabi Isa. Sejak dari kecil lagi dalam buaian, beliau sudah bercakap. Ketika ibunya dituduh sebagai wanita penzina, dengan takdir Allah, Allah perbolehkan Isa yang masih baby itu bercakap bahwa ibunya bukan penzina. Itu maksudnya Isa sudah bercakap. Ini yang di dalam istilah ilmu akidah dengan irhas. Irhas berbeda dengan mukjizat. Mukjizat perkara luar biasa yang Allah bagi kepada seorang nabi atau rasul setelah diangkat menjadi nabi atau rasul. Setelah itu mukjizat. Nabi Isa diangkat menjadi rasul ketika umurnya 30 tahun. Nah sekarang yang beliau dapat berbicara, bercakap sejak baby, itu bukan namanya mukjizat tapi irhas. Perkara luar biasa yang Allah bagi kepada Nabi sebelum Nabi tersebut diangkat menjadi rasul. Yes. Dan satu lagi, baginda Nabi Isa termasuk orang-orang saleh. Orang-orang yang taat kepada Allah. Itu sebabnya adalah sangat bercanggah. Kalau sampai mendakwa kononnya Isa suruh supaya umatnya atau pengikutnya menjadikan dia sebagai anak Tuhan. Allahu Akbar. Itu adalah perbuatan syirik. Na'udzubillah min dzalik. Maha suci Allah daripada membuat Nabi Isa berbuat demikian. Itu satu tuduhan yang melampau. Sedangkan syirik itu adalah dosa yang sangat dibenci oleh Allah. Padahal Allah sebut Isa itu minas salihin, adalah orang-orang saleh, termasuk salah seorang dari orang-orang yang saleh. Dalam ilmunya, banyak amalannya. Okey, kita teruskan dengan ayat berikut. Qalat rabbi anna yakunu li waladu wa lam yamsasni bashar. Qala kadzalikillahu yakhluqu ma yasha. Idza qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun.
begitu disampaikan oleh malaikat berita gembira kepada Maryam bahwa beliau akan mendapat anak, Maryam langsung menjawab. Ini jawabannya. Maryam berkata, "Ya Tuhanku, betapa mungkin atau bagaimana mungkin aku mempunyai anak, padahal aku belum pernah disentuh oleh seorang laki-laki pun." Tak pernah disentuh di sini dengan makna tak pernah digauli, tidak pernah dijima. Itu maknanya. Macam mana aku akan dapat anak sedangkan aku tidak kahwin lagi, tak mengadakan hubungan kelamin lagi. Malah ketika itu tak terfikir nak punya suami lagi. Lalu dijawab oleh Allah pertanyaan Maryam tersebut. Dijawab oleh Allah melalui malaikat Jibril. Demikianlah Allah menciptakan apa yang dikehendakinya. Apabila Allah berkehendak menetapkan sesuatu, maka Allah cukup mengatakan kun fayakun. Jadilah, lalu jadilah dia. Hadirin dan hadirat, banyak hikmah dalam ayat ini. Pertama sekali, Allah Subhanahu wa taala gunakan istilah yakhluqu ma yasha. Allah mencipta apa yang Dia kehendaki. Yakhluqu, mencipta, membuat. Berbeza terhadap apa yang Allah sebut kepada Zakaria. Walaupun mereka sudah lansia, lanjut usia, warga emas, tapi Allah Subhanahu wa taala gunakan istilah yaf'alu ma yasha. Allah boleh buat apa yang Allah kehendaki. Allah boleh buat. Tapi untuk Maryam yang akhirnya melahirkan Nabi Isa, Allah gunakan yakhluqu. Allah boleh mencipta apa saja yang Dia kehendaki. Yakhluqu lain, mencipta. Yaf'alu lain, yaf'alu membuat. Zakaria dan istrinya Yabasah, walaupun sudah lanjut usia lalu dapat anak, Allah boleh buat. Sebab kejadian Yahya, anak dari Zakaria, berbeza dengan kejadian Isa, anak Maryam. Apa bezanya Pak Ustaz? Kata ulama tafsir, untuk Zakaria yang akhirnya mendapat Yahya, itu melalui jalan biasa. Yahya ada ibu, ibunya ada rahim. Yahya ada ayah, namanya Zakaria. Cuma ditakdirkan tak punya anak, mandul. Begitu Zakaria keheranan dia akan mendapat anak, dia heran. Lalu Allah jawab, yaf'alu ma yasha. Allah boleh buat apa yang Allah kehendaki. Tapi terhadap Isa, sesuatu yang luar biasa. Maryam memang betul ada rahim sebagai seorang wanita. Kejadian janin dalam rahim biasanya pertemuan antara sperma laki-laki dengan telur wanita. Sebagaimana sabda Nabi,
pertemuan antara sperma mani laki-laki dengan telur wanita, 40 hari pertama namanya nutfah, mani. 40 hari berikutnya dia menjadi alaqah, segumpal darah. 40 hari berikutnya dia menjadi mudghah, seketul daging. Genap 120 hari, datang malaikat tiupkan roh. Itu semua tidak wujud untuk Maryam. Tapi Allah yakhluqu ma yasha, boleh mencipta apa yang dia kehendaki. Yes. Sebagaimana pernah terjadi sebelum kelahiran Isa, sebelum hamilnya Maryam, ribuan tahun sebelum itu, munculnya Adam, manusia pertama, tanpa ibu, tanpa bapa, tidak keluar dari rahim seperti biasa. Lagi hebat, Siti Hawa yang keluar daripada Adam melalui tulang rusuknya, Allah cipta. Lagi hebat daripada penciptaan Nabi Isa. Nabi Isa keluar macam biasa juga dari rahim seorang wanita. Cuma bezanya dengan Yahya, Nabi Isa tak punya bapa. Itu sebabnya kata setengah ulama, kalaulah karena keistimewaan dan kelebihan Nabi Isa yang lahir tanpa bapa, lalu kamu anggap dia sebagai anak Tuhan. Kata ulama ahli sunnah, hei orang-orang Nasrani Kristian, mengapa kamu tidak pertuhankan Nabi Adam? Mengapa kamu tidak pertuhankan Siti Hawa? Sebab kejadian mereka adalah lebih luar biasa berbanding kejadian Nabi Isa. Di sini bagusnya kita belajar tafsir, sehingga kita tahu semua jalan cerita berdasarkan komen ulama-ulama tafsir yang muktabar. Yes. Selanjutnya Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang sifat yang istimewa yang Allah anugerahkan kepada Isa. Wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wat taurata wal injil. Dan Allah akan mengajarkan kepada Isa Alkitab, hikmah, Taurat dan Injil. Kata ulama tafsir, Alkitab di sini dengan makna pandai menulis. Kitabah. Al-hikmah maknanya ilmu yang mendalam. Dari perkataan Al-Hakim. Itu sebabnya Luqman mendapat gelaran Luqman Al-Hakim karena mempunyai ilmu yang sangat mendalam. Itu sebabnya Allah Subhanahu wa taala sifati Al-Quran dengan Al-Hakim. Sebagaimana awal surat Yasin. Yasin wal Qur'anil Hakim. Wal Qur'anil Hakim maknanya demi Al-Quran yang mengandung ilmu yang sangat mendalam. Sebabnya bapa-bapa dan ibu-ibu, Quran bukan sembarang kitab. Kalau kita dapat menguasai tafsir Al-Quran, bermakna kita telah dianugerahkan oleh Allah ilmu yang sangat mendalam. Apalagi para sahabat pernah mengatakan tentang kehebatan Al-Quran dan sunnah Nabi.
Apa kata para sahabat? Al-ilmu, al-ilmu ma qala Allah wa ma qala Rasul. Ilmu yang benar-benar ilmu adalah apa yang Allah firmankan dan apa yang Nabi sabdakan. Mengapa itu ilmu yang paling tinggi? Sebab Allah tak pernah salah. Semua percakapan Allah adalah benar belaka. Hadis Nabi yang sahih. Nabi maksum, tak pernah keliru. Hebat macam manapun seorang profesor, PhD. Jangan 1-2 PhD, 10 PhD pun yang dia miliki, tetap tidak terselamat daripada kebarangkalian, keliru, silap. Tapi Allah tidak. Rasul juga tidak. Kalau hadis itu datang secara sahih. Okey. Jadi Nabi Isa alaihi salatu wassalam diberi oleh Allah Alkitab, kemampuan untuk menulis. Berbeza dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baginda ummi. Al-hikmah, ilmu yang sangat mendalam. Nabi Isa juga mengetahui Taurat, iaitu kitab sebelumnya yang diberi oleh Allah kepada Nabi Musa, dan terakhir Injil yang Allah turunkan kepada Nabi Isa alaihi salam. Allahu akbar. Kemudian Allah sebutkan lagi sifat Nabi Isa alaihi salatu wassalam. Wa rasulan ila bani Israil anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum anni akhluqu lakum minat tini kahayati at-tayr fa anfukhu fihi fayakunu tayran biiznillah wa ubri'ul akmaha wal abras wa uhyil mauta biiznillah wa unabbi'ukum bima ta'kulun wa ma tadakhiruna fi buyutikum inna fi dzalika laayatan lakum in kuntum mu'minin. Terjemahannya. Dan sebagai rasul kepada Bani Israel yang berkata kepada mereka. Jadi Nabi Isa diutus oleh Allah kepada Bani Israel sebagai rasul, disebut sebagai Bani Israel. Ini ada poin di sini, bahwa Nabi Isa itu memang diutus untuk Bani Israel saja. Ustaz ulang sekali lagi. Wa rasulan ila Bani Israel. Isa diutus sebagai rasul, pesuruh atau utusan Allah kepada Bani Israel. Bani Israel. Apa sebab ada orang India masuk Kristian, Nasrani? Apa sebab orang Cina masuk Kristian? Mereka bukan Bani Israel. Mengapa orang Afrika? Mengapa orang-orang di Eropah? Mereka bukan keturunan Bani Israel, lalu masuk Kristian? Nabi Isa diutus untuk Bani Israel.
Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak disebut oleh Allah. Tak pernah disebut oleh Allah bahwa Nabi Muhammad diutus untuk orang Arab. Tapi Nabi Muhammad diutus oleh Allah kafatan linnas, untuk seluruh manusia. Itu sebabnya kita orang Melayu masuk Islam, kita berani mengatakan Islam itu bukan milikmu, hei orang Arab. Sebab Allah tak pernah menyebut wa ma arsalnaka illa rahmatan lil Arab. Kami tidak utus engkau, hai Muhammad, kecuali untuk orang Arab. No. Tapi Allah sebut wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, untuk seluruh alam. Illa kafatan linnas, untuk seluruh manusia. Ayat 208. Ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fis silmi kafah. Orang-orang beriman, masuklah dalam Islam secara menyeluruh. Apalagi orang-orang Melayu nak masuk Kristian. Awak Bani Israel ke? Inilah akibat jahil Al-Quran. Lalu apa kata Nabi Isa kepada Bani Israel? Sesungguhnya aku telah datang kepada kamu, Bani Israel, dengan membawa suatu tanda atau mukjizat dari Tuhanmu. Nabi Isa diberi oleh Allah banyak mukjizat. Yaitu aku membuat untuk kamu dari tanah berbentuk burung. Kemudian aku meniup tanah berbentuk burung itu, maka ia menjadi seekor burung dengan izin Allah. Dari tanah liat dibuat bentuk burung, lalu ditiup, burung itu terbang. Aku menyembuhkan orang yang buta sejak dari lahirnya, dan aku juga menyembuhkan orang yang berpenyakit sopak, dan aku menghidupkan orang mati dengan izin Allah. Dan aku khabarkan kepadamu apa yang kamu makan. Ini semua mukjizat Nabi Musa. Nabi Isa. Aku juga tahu apa yang kamu simpan di dalam rumahmu. Sesungguhnya pada yang demikian itu suatu tanda kebenaran kerasulanku bagimu, jika kamu sungguh-sungguh beriman. Di dalam ayat di atas Allah menjelaskan bahawa Nabi Isa, putra Maryam, diutus sebagai rasul kepada Bani Israel. Itu satu. Dengan membawa beberapa mukjizat. Di sini disebut 6 mukjizat. Ustaz ulang sekali lagi. Membuat burung dari tanah. Dan akhirnya burung itu boleh terbang. Dapat menyembuhkan orang yang penyakit buta sejak daripada lahir. Dapat menyembuhkan penyakit orang yang sopak. Dapat menghidupkan orang yang sudah mati. Malah orang mati yang dihidupkan oleh Nabi Isa bukan sembarang orang, yaitu Sam. Sam ini adalah anak Nabi Nuh. Yang hidup ribuan tahun sebelum Isa dilahirkan. Sam. Anak Nabi Nuh ada 4. Sam, Ham, Yafith, dan yang terakhir Kanaan. Kanaan ini yang durhaka. Sam. Ribuan tahun sebelum Nabi Isa lahir, beliau sudah mati. Tapi dengan kuasa Allah, Nabi Isa dapat menghidupkan Sam balik. Dengan izin Allah.
Yang kelima, mengkhabarkan apa yang dimakan oleh kaumnya. Juga mengkhabarkan apa yang disimpan oleh kaumnya di rumah. Ini yang dalam ilmu akidah dipanggil dengan ghaib idhafi. Ghaib tambahan yang Allah boleh bagi kepada Rasul yang Allah kehendaki. Kesemua mukjizat tersebut menandakan akan kebenaran kerasulan Isa alaihissalam bagi orang-orang yang beriman. Cuma sedikit pengajaran yang dapat kita ambil. Allah Subhanahu wa taala memberi mukjizat kepada para rasul senantiasa bersesuaian dengan kondisi atau keadaan umat rasul berkenaan. Di zaman Nabi Musa tersebar ketika itu ilmu-ilmu sihir. Lalu Allah Subhanahu wa taala beri kepada Nabi Musa mukjizat sehingga dapat mengalahkan tukang-tukang sihir. Antara lain dengan tongkatnya. 70 orang tukang-tukang sihir pengikut Firaun campak tali, campak tongkat, jadi ular. Terakhir sekali Nabi Musa campak tongkatnya menjadi ular yang paling besar, akhirnya makan semua ular-ular hasil dari sihir tukang-tukang sihir Firaun. Akhirnya kebanyakan mereka beriman. Zaman Nabi Isa pula, ketika itu memang terkenal. Ketika itu memang terkenal ilmu perubatan, ilmu biologi. Itu sebabnya Nabi Isa diberi oleh Allah mukjizat-mukjizat tadi. Begitu juga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutus oleh Allah pada peringkat awalnya kepada orang Arab. Pada peringkat awal. Dan orang Arab terkenal kefasihannya dalam berbahasa. Syair menyair. Lalu Allah Subhanahu wa taala turunkan Quran yang dapat mengalahkan semua bentuk syair, qasidah dan lain-lain. Lalu Allah Subhanahu wa taala cabar, kalau kamu mendakwa Quran ini adalah bikinan Muhammad, buat satu ayat saja yang boleh menandingi kehebatan ayat Quran. Satu ayat saja. Bukan 30 juz, bukan 6,000 ayat lebih, bukan. Satu saja. Niscaya mereka tak mampu. Itu maksud mukjizat. Mukjizat maknanya sesuatu yang dapat mengalahkan semua. Itu maknanya mukjizat. Dari kata ajaza. Azaza maknanya lemah. Mukjizat dia melemahkan yang lain. Itu makna asal dari perkataan mukjizat. Itu sebabnya kalaulah mukjizat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Al-Quranul Karim, dia tergolong sebagai mukjizat yang paling hebat, mengatasi semua mukjizat. Apa sebab, Pak Ustaz? Hadirin dan hadirat, kita kena ingat, semua mukjizat berakhir dengan kematian atau kewafatan Rasul berkenaan. Tongkat tidak lagi
berperanan tongkat Nabi Musa setelah Musa meninggal dunia. Kehebatan Nabi Isa yang berupa mukjizat, bermacam-macam mukjizat sebagaimana yang kita sebutkan tadi, berakhir setelah baginda diangkat ke langit. Semua kita tahu Isa belum lagi meninggal dunia, beliau diangkat ke langit. Itu pelajaran kita pada minggu hadapan insya-Allah. Tetapi berbeza dengan Al-Quran. Walaupun baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam telah wafat, Al-Quran tetap kekal, tidak dapat dipalsukan hingga kiamat. Itu kehebatan Al-Quran. Allahu Akbar. Tetapi sayangnya masih banyak dari kalangan umat Islam yang hanya baca saja, tapi tidak mengambil pengajaran daripadanya karena tidak belajar tafsir. Itu sebabnya jangan jemu-jemu mendengar kalau ustaz berceloteh. Pelajari Al-Quran, pelajari Al-Quran. Apalagi dengan berpegang teguh dengan Al-Quran dan sunnah Nabi, garanti kita tidak akan sesat untuk selama-lamanya. Allahumma ja'alna minhum. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan tersebut. Kemudian Allah berfirman lagi pada ayat second last. Wa musaddiqan lima baina yadayya minat Taurat wa liuhilla lakum ba'dalladzi hurrima 'alaikum wa ji'tukum biayatin mir rabbikum fattaqullaha wa ati'un. Artinya, dan aku datang kepadamu, kata Isa kepada Bani Israel, aku datang kepadamu untuk membenarkan kitab Taurat yang datang sebelumku. Betul? Taurat diturunkan kepada Nabi Musa. Jarak antara Musa dengan Isa 1800 tahun. Kedatangan Nabi Isa setelah Musa membenarkan, bukan cancel, membenarkan, dan untuk menghalalkan bagimu sebahagian yang telah diharamkan untukmu. Dan aku datang kepadamu dengan membawa suatu mukjizat dari Tuhanmu. Karena itu bertakwalah kepada Allah dan taatlah kamu kepadaku, kata Nabi Isa kepada Bani Israel. Jelas dari ayat ini Allah Subhanahu wa taala ingin memberitahu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahwa kedatangan Nabi Isa yang juga adalah Rasulullah adalah untuk membenarkan Musa. Dan meminda beberapa pindaan. Itu sebabnya di dalam Injil, dalam Bible disebut. Apa yang Ustaz pernah belajar Bible dalam konteks dakwah. Supaya orang-orang Kristen faham. Apa kata Isa dalam Bible? Tidaklah aku ini diutus kecuali untuk menyempurnakan ajaran Musa. Tidaklah aku ini diutus kepada Bani Israel, melainkan untuk menyempurnakan ajaran Musa. Hadirin dan hadirat, Ustaz diberitahu oleh guru ketika mengajar kami bab tersebut, itu di antara ayat dalam Bible, dalam Injil yang tidak disenangi oleh orang Yahudi.
Tidaklah aku diutus kecuali untuk menyelamatkan Bani Israel. Tidaklah aku diutus kecuali untuk menyempurnakan ajaran Musa. Rasul Yahudi adalah Musa. Tiba-tiba Isa pula memberitahu tujuan beliau diutus adalah untuk menyempurnakan ajaran Musa. Ini memberi isyarat ajaran Musa kurang sempurna, sehingga perlu disempurnakan oleh Isa. Atas sebab itu, Yahudi tidak terima Kristian. Sebab mereka dah declare the chosen one. Mereka lah orang yang terhebat. Tiba-tiba Isa pula bercakap. Kedatangan beliau untuk menyempurnakan ajaran Musa. Itu sebabnya Yahudi bukan hanya tidak terima Islam yang dibawa oleh Nabi Muhammad, Yahudi juga tidak terima Nasrani, Kristian. Nih, degilnya Yahudi. Nah, ayat yang terakhir. Inna Allah Rabbi wa Rabbukum fa'buduh. Hadza siratum mustaqim. Selanjutnya, Isa berkata kepada Bani Israel, sesungguhnya Allah, Tuhanku dan Tuhanmu. Allah itu Tuhan aku dan Tuhan kamu. Rabbi wa Rabbukum. Fa'budu. Sembahlah dia yang Maha Esa. Bukankah ini memberi isyarat? Isa sendiri berkata kepada Bani Israel, pengikutnya, sembahlah Allah sahaja. Ia memberi makna jangan sembah aku. Kemudian Nabi Isa tutup ucapannya, hadza siratum mustaqim. Dengan berbuat demikian, bertakwa kepada Allah, sembahlah Allah yang Maha Esa. Hanya dengan cara demikian, kamu akan mendapat jalan yang lurus. Mudah-mudahan apa yang Ustaz sampaikan pada pagi ini dapat menambah ilmu kita, walaupun hanya 50 minit. Minta maaf kalau Ustaz beberapa hari ini batasi 50 minit dulu dan tiada soal jawab. Ustaz akan mulai esok insya-Allah menjawab beberapa soalan yang datang. Cuma Ustaz ingin ingatkan, esok tidak ada kuliah subuh. Biasanya kan Al-Asma'ul Husna, kuliah subuh. Esok Ustaz tiadakan sebab Ustaz ada urusan yang sangat penting. Kita jumpa esok insya-Allah tafsir surat Al-Kahfi. Kisah tentang Ashabul Kahfi bahagian yang ketiga. Esok insya-Allah jam 10.30 pagi. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami. Dan cucurilah mereka, ibu bapa kami, sama ada masih hidup atau telah meninggal dunia. Cucurilah mereka rahmat-Mu, kasih sayang-Mu, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami. Dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, hari ini, hari pertama tahun hijrah yang baru 1444 Hijrah.
Jadikanlah kami pada tahun ini dan tahun-tahun berikutnya lebih baik daripada tahun-tahun sebelumnya. Sama ada dari sudut penambahan ilmu, terutama ilmu akidah, begitu juga ilmu yang berkaitan dengan cara beribadat kepadamu, dan pertingkatkanlah amal saleh kami, ya Allah, supaya kami layak mendapat redha-Mu, rahmat-Mu, dan selanjutnya kami layak bersama-sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di akhirat nanti. Masukkanlah, ya Allah, rasa cinta kami kepada Engkau dan kepada Rasul-Mu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengatasi daripada cinta kami kepada yang lain-lain. Sebab Nabi-Mu pernah bersabda, "Al-mar'u ma'a man ahabba." Seseorang di akhirat nanti akan bersama dengan orang yang dia kasihi. Birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, pada pagi ini kami telah didedahkan tentang kisah Isa putra Maryam. Kami yakin segala kisah yang Engkau dedahkan dalam Al-Quran adalah benar belaka. Oleh sebab itu, hindarkan anak cucu kami daripada terpengaruh dengan dakwaan-dakwaan yang tidak berasas dari golongan Kristian Nasrani. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.